Vieni per favore dai Davideee Ma stai a godere Se te ne vieni dai per favore Ma lo ingoio se te ne vieni Ma lo ingoio se te ne vieni dai per favore Guarda te lo fuori no? Guarda te lo fuori no? Te lo posso sbottonare Te so sbottonare Te so sbottonare Te so sbottonare Te so sbottonare Oh oh E godi un po' no? Te so sbottonare Fattola un po' alza no? Oh perchè non te lo fai un po' alza? Dai Fattola alza Oh ho detto Toccavo Mi sto allevando Mi sto allevando Mudo lo tocco Te piace Te piace Te ne vieni Te ne vieni Te ne vieni Toccavo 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 Toccavo